Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑҫал 112 картише юсама тата хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫе пурнӑҫлама 358 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарти Юман катипе Салют культура керменӗн тавралӑхне те илемлетме тӗллевленӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хулан социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн иртнӗ ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарта 82 инвестици проекчӗ пурнӑҫлама пуҫланӑ. Вӗсенчен 8-шне вӗҫленӗ ӗнтӗ. Тӗп хулари ҫулсене юсасси тӗп вырӑнта. Пӗлтӗр «Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем» наци проекчӗпе 1,5 миллиард тенкӗлӗх ӗҫсем пурнӑҫланӑ. Сӑмахран, Сӑкӑт кӗперне юсанӑ, Яковлев проспектне реконструкциленӗ. Юсав ӗҫӗсем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха 30%-ран 64% ҫитерме май панӑ. Кӑҫал Граждан урамӗнчи тата 13 лаптӑкри ҫула юсама, кӳлемӗшре тасатакан сооруженисем ҫӗклеме тӗллевленӗ. Шупашкар хулинче 42 маршрутпа тимӗр ут ҫӳрет. Вӗсенчен 17-шӗ троллейбус маршручӗ. 50 ҫул ытла ҫӗнетмен парк ҫӗнӗ троллейбуссемпе пуянланчӗ. Пӗтӗмпе 68 транспорт килмелле. Хальлӗхе 58-шӗ ҫитнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ирттересси те тимлӗхре. Пӗлтӗр 100 ытла ҫурта ҫӗнетнӗ. Малалли тӗллев – юхӑннӑ лифтсене улӑштарасси. Ӗҫе пурнӑҫлама 3 миллиард тенкӗрен сахал мар кирлӗ. Ачасене паха пӗлӳ парассипе те чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ хула микрорайонта 1600 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул хута янӑ. 6 ача сачӗ ҫӗклеме пуҫланӑ. 13 ача садӗнче тата 3 шкулта тӗплӗ юсав ирттернӗ. Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсене юсама республика хыснинче кӑҫал 580 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 3 хут нумайрах. Сад микрорайонта 1650 ача валли шкул тума пуҫланӑ. 2022-мӗш ҫулта вӑл хута каймалла, палӑртрӗ Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Шупашкар ҫулсерен ӳссех пырать. Эппин, тӗллевсем лартнӑ чухне ҫывӑхри хуласемпе ялсене те шута илмелле, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Агломерацин аталану йӗрӗ паллӑ пулсан услам та хӑйӗн тӳпине хывма пултарать, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Павел Ритков.